Nan dam hna maw? Thonghnih 25 tho ni 14 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor a si. Hakha peng Vanha khua sianginn ah SSPC nih bomb an thlak i ngakchia pahnih nunnak an liam. Hliamtuarmi zong an tam. Chinram Hakha peng Vanha khua i a ummi Siangniamrun ah SSPC ralkap nih October ni 33 zing ah bomb an thlak i siangngakchia pahnih an nunnak a liam kong le siangngakchia tam ngai nih hliamhma an tuar kong Chinram cozah chungtel CDF Hakha ṭuanvo ngeitu nih an chim. Zinglei suimilam 10 le cheu tluk ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in Vanha khua i a ummi Siangniamrun ah bomb an thlak. SSPC ralkap bomb thlakmi hi sianginn hnulei ah a tla i ngakchia pahnih an nunnak a liam. Cun hliamhma tuarmi zong an um i cu chungah a hliamhma a fak ngaimi zong an um. Dikthlir in chim awk a ṭha rih lo tiah CDF Hakha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khanungtum Media ah a chim. SSPC ralkap nih bomb an thlakmi ruangah hin kum sarihmi siangngakchia pa pakhat le nu pakhat tiin minung pahnih an nunnak a liam i siangngakchia cheukhat le siangngakchia nulepa cheukhat nih hliamhma an tuar. Cu chungah a hliamhma a fak ngaimi zong an um tiah theih a si. SSPC ralkap nih Vanha khua sianginn i raltuknak in bomb an thlak hnu minute 15 hrawng a rauh ah drone pakhat nih bomb a thlak chap. Cu drone cu khoika in an thlahmi dah a si ti an hngal kho rih lo tiah theih a si. October ni 8 ni zongah khan Chinram thlanglei Mindat peng Vomtu khua le Ṭhinchang khua sianginn le boarding school ah SSPC nih vanlawng in bomb an thlak i siangngakchia pathum le hawilo lo nu pakhat an nunnak a liam. Minung 10 leng hliam an tuar. SSPC vanral ruangah October ni 10 thawk in Mindat peng chung sianginn vialte khar dih ding in Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih thawng an thanh. SSPC tuah timhmi NCA minsen thut kum 10 tlin ni camtuak ah UN, ASEAN le ramkip palai pawl i tel lo ding in CNF tel in tlangcung hriamtlai phu ruk nih hmunkhat ah cathanh an chuah. Hramhram in nawlngeihnak a latu State Security and Peace Commission SSPC nih anmah pumpak in an hrawh i an buarmi NCA minsen thut kum 10 tlin ni camtuak puai ah UN, ASEAN le ramkip palai pawl i tel ve lo ding in an forhfial hna kong NCA minsen a rak thumi All Burma Student Democratic Front ABSDF, Chin National Front CNF, Karen National Union KNU, Nyungmon State Party Anti-Military Dictatorship NMSP AD, Pa-O National Liberation Organization PNLO PNLA le Lahu Democratic Union LDU tiin tlangcung hriamtlai phu ruk nih October ni 33 ah cathanh an chuahṭi. Myanmar ram buainak cu ramkhel ning in a phitchuak kawl ding ah KNU, CNF, ABSDF le PLNO cu a dang tlangcung hriamtlai phu li hna he a liamcia 2015 October ni 15 ah khan kahdaih hnatlaknak NCA minsen kan rak thut i NMSP le LDU zong nih 2018 February ni 33 ah NCA minsen an rak thut ve. Asinain a liamcia 2021 February thla ah SSPC nih hramhram in nawlngeihnak an lakmi nih NCA minsen thutmi vialte cu an buar i an hrawh dih. NCA minsen kan rak thutmi cu catlap chiami ah aa chuah. SSPC nih NCA minsen thutmi a hrawh dih pinah tualchungmi an hrocer hna, an tlaih hna i an thah hna. Cun cunglei kahdohnak zong an tuah i tualchungmi hna cungah nifatin thahnawnnak an tuah buin NCA minsen thutmi kum 10 tlinnak camtuak tuah an timh. SSPC nih anmah pumpak in an hrawh dihmi CNA minsen thutmi Anmah pumpak in an buarmi 2008 phunghrampi ning in dotla lo thimnak tuah an timhmi cu Myanmar ram ukpeng an duh ruangah a si i Myanmar ram buaibainak le tualchungmi hna harsatnak vialte a phichuak kawlnak ding caah si loin buaibainak a zualhmatertu ding sawh a si tiah tlangcung hriamtlai phu ruk nih an langhter. Tualchungmi hna cungah nifatin bomb a thla i thahnawnnak a tuahtu le hramhram in ralkap tlak dingah mino hna a rawttu SSPC ralkap rianṭuannak ah i tel ve cu Myanmar ram buaibainak a chuahtertu SSPC dirkamh he aa khatmi a si caah SSPC nih tuan timhmi kahdaihnak NCA minsen thut ni kum hra tlin ni camtuak puai ceremony ah UN, ASEAN le ramkip palai ambassador vialte cu i tel ve lo ding in le mizapi he hmunkhat te ah dir ding in kan in nawl ko hna. Kannih cu a fekmi remdaihnak a chuah khawh nakhnga SSPC ramkhel ah i tel lo ding, buaibainak caan chung i har a tongmi hna caah a dikmi covo a um khawhnak ding le federal democracy phunglam thar a chuah khawhnak ding caah tiin dothlennak i aa tel cuahmahmi hriamtlai phu hna he hmunkhat ah SSPC nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh i federal democracy ramkomh a chuah khawh tiang pehzulh in ral kan doh lai tiah CNF, ABSDF, KNU, NMSP, PNLO le LDU tiin tlangcung hriamtlai phu ruk nih hmunkhat i cathanh an chuahṭimi ah an langhter chih. GTRO nih tuahmi hlasak zuamnak ah top 15 kai dingmi hna min cazin a fiang cang. Chinram Thantlang khuapi lak ṭhannak ding caah online in tlang a au i pau dohthlennak caah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Global Thantlang Relief Organization GTRO nih ram le miphun caah tiin October ni 7 ni ah an thawkmi hlasak zuamnak GTRO Idol ah top 15 i aa telmi hna min cazin cu October ni 33 ah khan phungning tein an thanh cang. GTRO Idol top 15 i aa telmi hna cu Van Tum Sung, Eric Van Bor Hnem, John Rual Hlei Thang, Cin Zah Par, Victor Sang Cin Bawi, Van Za Hmung, Ngun Za Tlem, Zung Hlei Iang, Rose Par Mawi, Dawt Neih Sung, Khamh Lian Hmung, Ngun Sui Iang, Bawi Ṭha Hnem Par, Bawi Nun Rem le Sheba Ṭial Bawi Khun hna an si, tiah Global Thantlang Relief Organization GTRO nih an thanhmi ah an langhter. GTRO Idol nih aa tinhmi cu Thantlang peng chungah zeitluk in dah hlasak thiammi an tam ti hngalhnak, khuakhat le khuakhat i pehtlaihnak ṭha a um khawh nakhnga le CDF Thantlang hriamnam humhimnak thilri zalhnak caah ṭhathnemnak chuak seh ti hi a si, tiah Global Thantlang Relief Organization GTRO nih an rak thanhmi in kan theih. SSPC thimnak cohlan lo ding le ASEAN nih hnatlaknak an ngeihmi phun nga kalpi ding in NUG, CRPH, NUCC le CNF tel in hriamtlai phu 20 nih ASEAN an nawl. Hramhram in nawlngeihnak a latu State Security and Peace Commission SSPC nih tuah an timhmi zeibantuk thimnak paoh dohkal in cohlan lo ding le ramkhel thongtla vialte luatnak pek dih ding kong tel in ASEAN nih hnatlaknak an ngeihmi phun nga tawlrelpi ding in NUG cozah, CRPH, NUCC, KNU, CNF, KNU, KPICT le KNPP IEC tel in tualchung hriamtlai phu 20 nih ASEAN sinah nawlnak an tuah kong NUG cozah le Chin National Front CNF tel in phu 20 fonh nih October ni 12 ah an thanh. Malaysia ram nih ASEAN chairman an ṭuanmi thawk in Myanmar ram kong a phichuak kawl ding ah NUG cozah, NUCC, CRPH le tualchung hriamtlai phu hruaitu hna cu pehtlai in tonbiaruahnak an ngei i Myanmar ram ah a cang cuahmahmi buaibainak a phichuak kawl ding kong, ralhrang cawlcanghnak vialte a daih khawhnak ding kong, minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pek khawhnak ding kong, zapi i telnak ramkhel kong ceihmai khawhnak ding kong le SSPC ralkap nih tuah an timhmi dotla lo thimnak kong an i ceihmaimi phun nga cu ASEAN sin ah an chim. ASEAN nih hnatlaknak an ngeihmi phun nga kalpi ding kong cu an cohlan ko nain hnatlaknak an ngeihmi phun nga kalpi ding in rikhiahmi a ummi ruangah an lungre a theih kong SSPC ralkap nih tualchung mi hna cungah pehzulh in ralkap phung an buar i nuhrin covo an buar kong NUG cozah le CNF tel in phu 20 fonh nih an langhter. Cucaah SSPC ralkap nih tuah an timhmi zei bantuk thimnak paoh dohkalh in hngalhpi hna lo ding, ralhrang kut in tualchung mi an himnak ruahpiak hna ding, SSPC ralkap nih tuksapur thahnawnnak an tuahmi kong i an hmur an cipmi donghter ding, Daw Aung San Suu Kyi, President U Win Myint le ramkhel thongtla vialte luatnak pek colh hna ding in NUG, CRPH, NUCC, KNU le CNF tel in tualchung hriamtlai phu 20 nih cun ASEAN sin ah nawlnak an tuah. Mizoram ah Falam peng le Lapanchawng khuami pahnih sin in rithaisii tam ngai an tlaih. India Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Chungte khua pawng ah Myanmar rammi pahnih sin in rithaisii bingrang tam ngai an tlaih kong Mizoram thawngzamhnak nih an thanh. October ni 12 ah Champhai pengkomh Chungte khua pawng ah Champhai pengkomh palik nih Myanmar ram Kale peng Lapanchung khua a si i Zokhawthar ah khuasami Lalvuimawi kum 42 le Chinram Falam peng Kawthlir khuami Lalruatsuma kum 34 cu rithaisii bingrang 1 kilogram a ritmi rupi sing 48 man le rithaisii phurhnak i an hmanmi motorcycle scooty pakhat he an tlaih hna tiah theih si. Rithaisii pawl he tlaih a tongmi Myanmar rammi pahnih cu dantatnak pek hna ding in Champhai palik sakhan ah an ap hna tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. ARSA le RSO hriamtlai pawl a bawmtu hna ramri hngak BGB ralbawi cheukhat dantatnak pek ding in ULA AA nih nawlnak a tuah ṭhan. Bangladesh ram ah hrambunh in Rakhine ramkulh chungah a thli thup in a lut i ralhrang bantuk in a cawlcang cuahmahmi Arakan Rohingya Salvation Army ARSA le Rohingya Solidarity Organization RSO hriamtlai phu pawl a dirkamh i thazaang a petu hna Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB ralbawi cheukhat cu dantatnak pek hna ding in Rakhine ralkap ULA AA nih October ni 11 ah khan Bangladesh cozah sin ah nawlnak an tuah ṭhan. AA nih Rakhine hmaram chung i a tang rihmi khuapi pathum zong SSPC ralkap kut in a luat khawh nakhnga ral kong he ramkhel kong he a lamkip in kan i zuam lio ah ARSA le RSO pawl nih Bangladesh Rakhine ramri dihlak le Bangladesh ram chungah sakhan an chia i Rakhine hmaram chungah a thli thup in an lut. Cu pinah AA ralkap nih humhimnak kan laknak sakhan pawl zong an luhhnawh i kahdohnak an tuah. Hnahnawhnak an kan pek i tualchung mi zong an tlaih thah hna. October ni 11 chun suimilam 3 tluk zongah khan Mangtaw chaklei Leiakhuahsung khua he meter 200 tluk aa hlatnak hmun ah Rohingya hriamtlai phu in minung 10 nih motorcycle he khualtlawngmi tualchungmi pathum an kah hna ruangah minung pakhat a nunnak a liam i minung pahnih nih hliamhma fak ngai in an tuar. Rohingya hriamtlai phu ARSA le RSO pawl hi Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB ralbawi cheukhat nih an dirkamh hna ruang le thazaang an pek hna ruangah a si i cu bantuk in a dirkamhtu pawl cu Bangladesh cozah nih a rannak in nan hlathlai i dantatnak nan pek hna nak lai kan in nawl ko hna tiah ULA-AA nih Bangladesh cozah sinah nawlnak an tuah ṭhan. A luancia September 29 zongah khan ULA-AA nih Bangladesh cozah sinah nawlnak an rak tuah cang i Bangladesh cozah nih ARSA le RSO hriamtlai phu pawl dantatnak nan pek hna lo i Atu bantuk in pehzulh in an cawlcangh rih ahcun Rakhine Bangladesh ramri humhimnak le pehtlaihnak a hnorsuan khawhmi a si pinah kaphnih kar ah buaibainak a fak khomi zong a si tiah an rak thanh. Cu pinah October ni 7 zongah khan Rakhine ramkulh Mangtaw peng ramri i a ummi Rakhine ralkap ULA AA sakhan pawl cu Arakan Rohingya Salvation Army ARSA thazaang thongli hrawng nih an luhhnawh hna i an kah hna. Rohingya hriamtlai phu ARSA pawl hi Bangladesh ram in Rakhine ramkulh Mangtaw peng chungah an rak lut i ramri tung nambar 51 in 57 kar i a ummi hmunram chungah biatak tein an cawlcang tiah Rakhine hrambunh Western Media nih a thanh ve. Minchiam peng Pyusawhti sakhan luhhnawh in an kah i SPC ralkap lei in minung 10 an thi. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Copyu khua i a ummi Pyusawhti sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i SSPC ralkap lei in minung 10 an thih kong People Watchtower Defense Force nih October ni 33 ah an thanh. October ni 12 ah Minchiam peng Cokpyuh khua i a ummi Pyusawhti sakhan cu People One Star Defense Force, MGN Danger Dynamites, MGRF, PDF, Minchiam pengkomh Pakapha le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i suimilam 3 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ah SSPC ralkap le an kuttang Pyusawhti lei in minung 10 an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai caah khua chuahtak in an zaam dih. Cu hnu ah ṭangṭi phu hna nih hmunhma thianhfelnak kan tuah dih khawh i Copyu khua cu hnu kan piltak ṭhan ve tiah People One Star Defense Force nih an thanhmi ah an langhter. Sagaing peng kahdohnak ah SSPC ralkap a thimi ruak pathum le meithal zun hnih PDF nih an lak. Sagaing ramṭhen Sagaing peng chung i a ummi khua pawl ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna i SSPC ralkap a thimi ruak pathum le meithal zun hnih zong PDF ṭangṭi phu nih an lak khawh kong le PDF ṭangṭi phu in ralkap pakhat a nunnak a liam kong Thunderbird People Defense Force nih October ni 33 ah an thanh. October ni 6 ah Sagaing peng chung i a ummi khua pawl ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl cu Thunderbird People Defense Force tal in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih voili tiang rak bawh in an kah hna. Cu kahdohnak ah cun SSPC ralkap pathum an thi i ralbawi pakhat tal in SSPC ralkap pathum nih hliamhma fak ngai in an tuar tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak a dih hnu ah PDF ṭangṭi phu hna nih hmunhma thianhfelnak kan tuah i SSPC ralkap pawl sin in MA4 meithal zun khat le MA2 meithal zun khat tal in hriamnam zeimawzat zong kan lak. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah ṭangṭi phu in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah Thunderbird People Defense Force nih an thanhmi ah an langhter. Malaysia rawldawr pahnih ah kum thum ngakchia pakhat le Myanmar rammi nu pawl tal in ramdangmi 60 leng tlaih an tong. Malaysia Johor ramkulh Kulai pengkomh Indapura ah October ni 12 zan suimilam 7 tluk ah khan Malaysia nawlngeitu pawl nih rawldawr pahnih luhhnawh in chekhlatnak an tuah i kum thum ngakchia pakhat le Myanmar rammi nu pawl tal in ramdangmi 62 an tlaih hna kong Malaysia Immigration zung nih October ni 33 ah an thanh. Tlaih a tongmi hna chungah Myanmar rammi pa 30, nu 14 le ngakchia pakhat zong an i tel i Bangladesh rammi pa pathum, Indonesia rammi pa panga le nu pathum, Nepal rammi pa pakhat, Sri Lanka rammi pa pakhat, India rammi pa pahnih le Vietnam rammi nu pahnih tiin an dihlak fonh minung 62 an si. Tlaih a tongmi hna hi Malaysia ah phungning loin a lut i rawldawr pahnih ah rian a ṭuanmi an si hna tiah Malaysia Immigration zung nih an langhter. Cu pinah rawldawr a ngeitu Malaysia rammi pahnih zong phungning loin Malaysia ah a lutmi ramdangmi hna rian an ṭuanter hna ruangah upadi ningin dantatnak pek dingah tazacuai an si ve tiah Malaysia Immigration zung nih an thanhmi ah an langhter. Hamas nih an tlaihmi hna Israel rammi an dihlak in an luat cang. Gaza chaklei hmunram ah Hamas ralkap pawl nih an tlaihmi hna Israel rammi pakul cu Israel ram an phan dih cang tiah Israel ralkap nih October ni 13 ah fehternak an tuah. A liamcia 2023 October ni 7 kahdohnak lio ah Hamas ralkap nih an rak tlaihmi hna an si i October ni 13 zing ah luatnak an pek hna. Asinain tlaih a tongmi hna chungah nunnak liammi Israel rammi minung 28 ruaktu cu an pe rih hna lo tiah theih a si. Tlaih a tongmi hna i thlennak program ah hin Israel nih Palestinian thongtla 250 le a dang tlaih a tongmi minung 1,700 leng luatnak an pek ve hna i a voikhatnak ah an thlahmi hna cu Israel thonginn chungin an chuak cang hna tiah ramdang lei thawngzamhnak nih an langhtermi in theih a si. US President Donald Trump cu Israel ram ah a va tlung cang i raltuknak a dih cang tiah a chim. Cu hnu ah Israel Parliament zung ah biachimnak caan a ngei i Gaza remdaihnak kong ceihmai ding in Egypt ram ah a kal lai tiah theih a si. Tutan i tonbiaruahnak an ngeih dingmi ah hin Egypt President nih Israel Prime Minister Netanyahu zong i tel ve ding in a sawm nain Jewish holiday he aa naih tuk caah aa tel kho lai lo. Remdaihnak a tuahtu US President Donald Trump cungah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah Israel President zung nih thawng an thanh. US President Donald Trump nih Gaza ah kahdohnak a tuah khawh cang nain caan saupi ca tiang remdaihnak ser ding in hnatlaknak an ngeih khawh rih lo ruangah vawleicung i hruaitu hna minung 20 leng cu Egypt ram ah tonbiaruahnak an ngei hna lai tiah theih a si. Pakistan Afghanistan ramri kahdohnak ah Pakistan ralkap 58 an thi, sakhan 25 kan lak tiah Afghan cozah nih an chim. Pakistan Afghanistan ramri hmunhma paruk ah October ni 11 ah khan kaphnih kar ah hriamngan hriamhme he kahdohnak a chuak i Pakistan ralkap 58 an thi. Cu pinah minung 30 hrawng nih hliamhma an tuar i ramri i a ummi Pakistan ralkap sakhan 25 zong kan lak khawh tiah October ni 12 ah Afghanistan cozah in chimnak nawlngeitu Zabihullah Mujahid nih a chim. Tutan i kahdohnak kan tuahmi hi a luancia October ni 9 ah Pakistan ralkap pawl nih Afghanistan ram Kabul khuapi i tualchungmi an chah ngainak hmun market ah cunglei in kahdohnak an tuahmi ruangah kan lehrulh hna. Pakistan ralkap nih kan ukmi hmunram chungah pehzulh in kahdohnak an tuah ruangah atu bantuk in kaphnih kar kahdohnak a chuah hi a si i kanmah lei zong in ralkap 23 an nunnak a liam ve tiah Afghanistan cozah in chimnak nawlngeitu Zabihullah Mujahid nih cun a chim. Hi kong he pehtlai in Pakistan cozah zong nih October ni 12 zing ah khan kaphnih kar kahdohnak ah kan hlawh a tling tiin an thanh ve. Taliban le ṭangṭi phulei in ralkap 200 leng an thi tiah an langhter. Atu bantuk in kaphnih kar kahdohnak a chuah ruangah hin Pakistan ram nitlak thlanglei Chaman hmunram i a ummi ramri luhchuahnak zong an phih cang i Pakistan ram chungah aa dormi Afghanistan pawl zong an dirhmun a ṭhat lo ruangah ralzaam camp an chuahtak cuahmah cang tiah theih si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.